Fredo. We call him Fredo. If I may ask you to come, dufuna undithandize kuti uyankhule most in Malawi achinyamata. Tauze kwase apange zinthu zisintha. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening. Osaopa. Osaopa. Osafoka. Osaopa. Demuzoa jana. Tikamana kuti osaopa eti. Kumalawi kuno kuti nda adani. Titose? Titose. Kumalawi kuno kuti nda adani. Ndendifuna ndikupase ni list ya adani athu eti. Njala, ntenda, nsanje, kusowa ntchito achinyamata, azimayi kusowa mabizinesi, anyamata mapita school masowa fizi. Amene ndadani athu si adani athu. Kusakana mitundu ndadani athu si adani athu. Nationalism ndadani athu si adani athu. Nanga corruption. Ndeti kamati osaopa. Tukuma limbana ndiziti. Ndendi nene sokomali. Osaopa. Osafoka. Osatopa. Okay. Ule mugwa leadership yose ya Japani. Ndaona Madam Secretary General. Ule mugwa ma presidential aspirants ose, a National Organizing Secretary Honorable Kalonga, Madam Treasurer General, Honorable Olipa Myawa, ule mwanu, a National Campaign Director, a Director of Elections, my MP, my councillors, National Director of Women, nikawiwa Arizona, Western. My Director of Women Amaricho Nose, my Director of Youth Amaricho Nose, a National Publicity Secretary, my delegates Mulimo, my delegates Mulimo, my delegates Mugoba, my delegates Mugofoga, my delegates Matopa, Tibita Gunzuzu. Tibita kunzuzu. Amene tika musanke tose tagwirizana kuti tikhala pambuyo pake sichoncho eti. Ena ano mukona ngati after convention muzatuluka tizakakutengani kumene mukupitako. Kapa nsanja wachipandi china zakakutsitsani fair youth kuti ya ino ndino Utm tamfanatu eti. Alipo akutuluka. Timulola wena akatuluke chipandi. Osaopa. Osafoka. Osafoka. Ndero ndingolengeza somwa padera. Mukukumbukira kuti BN ananyamuka ochoka Dongo kupita kunzuzu sichoncho. Kunzuzu anafika sanafike. Ndokuti UTM sinafike kunzuzu sichoncho. Convention ndi pa 17. Ife ya youth tapangana kuti pa 16 tikakhala ndi candlelight kunzuzu. Tonsefe ngati ma delegate osafika, ma aspirant osafika kunzuzu ndo SKC so watani? Wasika. Kunzuzu akaziwe kuti SKC uja watani? Wasika. Osaopa. Osatopa. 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 Ndeba TV pala nyamata utuonera. Anyamata inuyo chonde mukalembesi. Amanena kuti anyamata siti malembesi sichoncho. Koma mukati muone kumalawi kuno population yambiri ndachi nyamata. Andachi nyamata ndamena kudandala kuti ntchito zikusowa, ntchito akulembana ukhaokha. Inyono mwe ndachi nyamata ndamene mudandala kuti even mwayi wa business umakanika. UTM ndi ansala ya Malawi sichoncho? Yes. Ndikunama sindunama? Ndikunama. UTM ndi yankosi yanko. Yanko. Nyamata wina aliyese kumene ali kwakuyenera akalembese. Zolembesa zayambika pano tili ku planta yande chonde achinyamata amene mukutionera azimayi aliyese amene atakhala kuti chaka cha mawa azakhala kuti akwanitsa zaka 18 akuyenera ukalembesa. Makaunti athu mukhoza ponya kanga chepe
kandi 5,000 kandi 2,000 iliyonse mungakwanise ngatulu wa UTM from Sanje to Chitipa komanso masiku ano streaming doti even amene ali kunja kwa Malawi kutionera. So ndikuwerenga ma account athu. Account ya National Bank 151,52,484 Kuala National Bank Henderson Street. Ndikuibwereza imeneyo 151,52,484 National Bank Henderson Street, account name Kuala. Mpamba tindi agent code 2030-507. Mpamba 2030-507. Airtel Money 093-279-090. Kwa amene muna mufuna kuimba phone kuti akupaseni guidance kuti mungapange bwanji donation yanu, namba lemene mungaimbe ndi 09927199409. Osaopa, osafoka, SKC, SKC. Oh, vamos ver. Amai anati inenda pita anti wanikondo mwananga usamale. Amai anati inenda pita anti wanikondo mwananga usamale. Hakapanda kubaleke iwe mwananga iwe inenda pira. Hakapanda kubaleke iwe mwananga iwe inenda pira. Ale mundi